me know about Charles Standish. Udah kan ya? Coba. Kita lihat apakah sudah live. If Lee's after Kok him, it's gotta be. Instagram? Let me know the second you find something. Kayaknya kita side mission dulu nggak sih? Biar nungguin orang-orang dulu. Orang-orang join. Sounds good. 78. Oke. Not bad. Aduh, kok begitu sih? Apa namanya? Suaranya double, masih double ya? Halo. Siapa itu? Cepet juga. Anda. Perlu. Wih, apa itu? Suara itu masih double ya? Allahu Akbar, apa itu? Cok, hai bang. Halo, ada Danu. Bang, nanti endingnya gimana sih baru dari kemarin loh. Jangan dikasih tahu dong endingnya. Bagaimana kamu ini? Kan aku belum tamat. Buset, pedang. Abis loh. Dah, kelar. Demons are getting more and more brutal. I can't believe Martin Lee is really behind all this. Let's go, seru banget ini pak. Ini ngayunnya itu loh, satisfying banget. No, jadi record kagak no? Let's go, kita misi. Yuk, kalian pada gercep-gercep amat. Tadinya mau ini dulu loh. Sebentar. Aku ini dulu deh. Aku kecilin suara ininya. Kayaknya masuk ke ini deh. Apa namanya? Ke bentar. Nah, dah coba. Coba ya. Kalau masih double bilang ya. Bang, kok 2 hari gak live ya? Kemarin ada apa? Ke rumah saudara, ada urusan seperti itulah. Oh ini demons ya. Oh dia aja nih. Boom, tiban. Let's go. Halo, kok pada tiba-tiba pada ini sih? Bentar, sabar. Nih, oh enggak, si Ade nggak pasang status, kirain pasang lagi deh. Kok tiba-tiba pada datang? Aneh aja. Berarti kita kesini ya? Oke. Ayo, masuk. Gue subscribe. Sumpah enggak, apa namanya, kayak bocil banget pak. Gue subscribe bang. Itu siapa sih ya di ini profil? Profilmu. Bang, kok 2 hari nggak live? Aku ada urusan keluarga. Ke rumah keluarga 2 hari kemarin. Gua lah. Hah? Masa? Bentar. Emang gitu ya? Sumpah aku nggak kenalin.
Kok gue nggak kenalin itu? Kok kayaknya beda deh. Bisa dilempar mana? Mana yang masih hidup? Ups. Ulti aja nih. Boom, boom, duer. Kok gampang banget ya? Gak ada yang susahan gitu. Suka belagu. Iya beneran ini gampang banget loh. Dari kemarin. Ups. Ngolong dong. Nah. Ups. Oh, aku nggak banyak ngomong ya di sini ya. Ulti. Let's go. Banyak banget nih. Aduh, kena granat lagi. Pas banget di situ. Makan nih granat. Bosen ya orang kadang kalau saya nggak ngebacot tuh malah jadi bosen kayaknya. Tuh bingung mau bacot apaan. Udah kelar. Udah kali ya. Naik sini. Oh enggak, di bawah. Masih di bawah. Oh ini masih ada di sini. Oh lu masih ada kelar nih. Siapa itu? Bang aku chat gak ganggu kan? Enggak ganggu, malah bagus. Aku jadi nggak bosan. Ada teman ngobrol. Ups. Waduh. Oh. Aduh sakit banget kena gibeng sama dia. Pintu mobil. Ups si. Enak aja lu. Oh. Nah lo kan perfect dodge kan. Aduh. Tolong. Aduh sakit banget itu. Sumpah. Itu sakit banget. Ups. Ayo lo. Udah mati ya yang gede ya. Bagongnya udah mati. Tinggal kerucil ya dah. Kelar. Mana lagi? Udah kelar. Ini lift. Bagus malah kalau chat. Jadi aku nggak bosan ngelihatnya. Ngelihat yang live-nya. Oh, apa itu? Take down. Nice. Nggak ada orang lagi kan? Lari aja. Oke. Ayo lo. Nice. Mereka tuh ngomong Cina ya, Mandarin ya. Apa namanya? Demons itu. Bisa-bisanya dibuka sama dia. Ayo. Oke, udah. Ayo. Ayo dong. Ayo dong. Sana. Nah. Bang, aku chat itu yang tadi. Soalnya ada notifnya dah. Nah, masuk sini, oke. Mantap, let's go. Awas, hati-hati. Suara gamenya ini masih double nggak? Suara game apa namanya? No. Tawan. Suara gamenya. Langsung cepetan. Nice.
Oke, sekarang kemana? Sini. Tall building. Oh oh, oh oh, oh oh, Seriously? oh oh, apa itu? No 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 no. Dah. Masuk. Nice. Udah kocak. Nah. Drop down. Apa yang terjadi? Oh, masuk sini. There's Standish. Standish. Okay, now what? Enter your password. Ini mereka ngapain ya? Aku lupa deh, udah 2 hari nggak nge-live jadi lupa. Ini misinya si Demons ini pada mau ngapain? He sounds nervous. I should take him out. Uduh, hancur lagi tuh. No. Save, langsung aja take down. Nice. Naik lagi. Oke. Ini save, kita ini aja perch take down biar ngegantung. Nice. Mana kita? Ini. Jauh banget ternyata. Ini save. Danger. Save, langsung. Let's go. Mana lagi? Oh, itu. Yang ada nih satu biji nih. Perch take it. Kita aja. Ngomong masih belibet deh. Mana lagi? Aduh, apa itu? Lo, kok ada lagi? Aduh, banyak banget, gila. Tina si apa itu? What? Mamam. Apa itu, bahasa apa itu? Komennya. Perch take down langsung. Nice, mumpung sendiri. Oke. Sabar, lihat dulu. Itu danger, jangan, kita kesini. Nice. Yang gede mana? Yang gede. Soalnya ngerepotin yang gede. Jadi ada yang gede deh. Tina apa itu? Save, nice, langsung aja. Oke. Web. Keluar. Ayo. Oke, ada lagi. Ada deh, satu lagi deh yang gede deh. Nah, ini dia yang gede. Dari tadi kamu ngapain aja? Di mana aja kamu dari tadi? Hei, bapak-bapak. Oh, ini ada radio dia ya. Oh, itu dia. Langsung terjun lagi. Copot. Lampu copot. Nice. Easy peasy lemon squeezy. Dah. Okay, all clear. Oh, udah. Standish is all right. Oke. Halo, Bapak. Oh, apa lagi nih? Ini mah udah ya, pedang ya? Aduh. Rada sadis juga ya, mohon maaf. Udah. Oh, ada lagi. Oh no. Ups. Perfect dodge terus, mantap. Easy. Again mah. Oh, udah kelar. Sini kita tiban aja. Ayo. Ya, kenapa nibannya ke sini? Orang. Let's try this again. Kenapa lagi Freya?
Nggak tahu. Duh, lagian dah orang lagi live streaming free ya dimasuk-masuk. Coba. Yang enggak ada keluar cepetan. Why do they want it? I don't even know what it is. Mr. Osborne's been pouring money into it for years, but he keeps the whole project a secret. I'm the only one who has any record of it. Not anymore. Lagi live streaming Looks like masuk copied some records to a masuk. secure server. Apa ini? Information. Selamat Paskah. Dr. Isaac Delaney. Paskah itu apa sih? I honestly Oh, oke. 4 yang nonton, hah? 4. Hah? Tapi nggak ada yang ngechat. Oh. Nggak ada ini ya, nggak ada emergency. Oh, no. Nice. Ada satu lagi, R1. Oke. R1 lagi. Oke. Mana tuh orang? Nggak kayak di ini ya, Amazing Spider-Man ya. Gwennya mati kan. Good. You know, this elevator shaft goes super nice. Kok tiba-tiba banyak yang nonton? Siapa aja tuh yang nonton? Hey, Yuri. You okay? Yeah. I'm good. I didn't get much out of Standish before these Sable guys stepped in and told me to back off. What's the deal? I get the sense all they care about is keeping you quiet. Because he knows about Devil's Breath. Right. Whatever the hell that is. I'm working on that. I think I just gotta leave. A lead? You sound like a cop. Don't you mean Spider Cop. Spider Cop? Ya, Spider Cop. Yuri? That's fair. So, jadi kita kemana? Coba kita ambil atas What ini deh. happened to Standish? He's safe. Okay, good. And the demons? You were looking for a Okay. name. You got a pen? Yeah. Nah, ini aku buka aja, nggak usah ngerjain misi deh. Buka aja ininya. Nah, Who's he? What's his deal? I was hoping you could tell me. I'm on it. Just give me a few. Oh, and before I forget, you left that tracker from Tombstones in my place. I'll drop it at Dr. Octavius' lab. Let you know what I find on Delaney. let's go. Aduh, beginian. Swingnya di pohon nih harus apa? Harus rendah. Ada crime, oke. Oh, oke. Ini ada apa namanya? Ada side mission. Ini skill. Oh, skill kita punya 3. Mantap lah. Ini apa? Stone takedown grenade. Enggak. Ini aja dulu. Apa ini ya? Ini aja. Nah, udah. Habis itu improve focus. Oke, ini penting. Jadi fokusnya lebih cepat ya ininya. Apa namanya tuh? Penuhnya. Susah banget ngomong kayak gitu doang. Ini full charge. Thread sensor nggak perlu. Ini nggak perlu. Gadget attack generate focus. Reduce incoming melee damage. Ini bagus. Itu long range nggak perlu. Apalagi ya? Perfect dodge. Kinetic power cell increase the rate focus enggak. Finisher enggak perlu. Reduce enggak. Enemies take longer to detect. Mungkin ini penting buat sneaky ya. Ini sih, ini penting nih. Plasma discharge apa tuh? Nah, ini nih yang sampai sini nih. Ini juga bagus nih. Jadi kalau ke hit musuhnya ke strum. Katanya sih gitu. Katanya, ya kan. Mana yang baru?
Katanya ada gerakan baru tadi. Oh itu. Quick recovery, vertical wall jump. Ya udah ntar juga tahu lah ya. Males juga saya ngeliatin satu-satu. Kayak ini atap. Kita ambil yang Basoka dulu deh. Take down Basokanya. Danger sih, cuma ya udahlah. Air throw. Air throw tuh gimana sih? Ulti aja langsung biar cepet. Kayaknya gini deh. Gini kan? Gini nggak? Bukan. Gimana sih? Saber jangan nembakin gua dong. Sabernya nembakin aku. Dah itu pasti ini pasti mati. Dah kelar. Oh di bawahnya tuh. Di bawahnya tuh nggak diiniin pak. Disangkutin lagi. Disangkutin lagi. Mana sih? Tuh. Oh iya disangkutin lagi nih. Nggak bener-bener di lost jatuh. Spider roll, nice. Dragon roll apa itu? Oh gitu, flying helix. Itu flying helix. Oh, oke. Wih, keren banget ya. Padahal ngetrik kayak gitu doang. Oh, ada kontrolnya sekarang. Aku baru tahu ini ada kontrol kayak gini. Oh, kalau ditarik, aduh. Sticky and tricky, asik. Dapat ini. Dapat. Kalau di L-nya digeser ke kiri. Aduh, apa sih ini? Boom. Web throw. Oh, web throw tuh yang melempar ini ya? Iya kan? Ada pintu mobil deh kalau nggak salah deh. Ini bisa diambil nggak sih? Nggak bisa sih. Nice. Mana lagi yang bisa diambil? Ini lumayan nih tokennya, nambah 1. Ada lagi nggak? Oke nih. Nice. Nggak ada tempat sampah dan lain-lain. Bersih banget. Ntar lu ya, sabar. Oh ini bisa. Oke. Satu lagi yang bisa ditembak. Dilempar. Oh ini. No, nggak kena. Lempar, nggak kena lagi loh. Oh ini. Dah. Boom. Perform 2 finisher dah. Tuh. Nice. Masih ada lagi loh. Ini komen nggak ngebug kan? Jangan bilang komennya ngebug. Sabar Bray. Sabar bro. Kita download yang ini. Udah. Nih. Thanks for saving our butts, Spidey. You're welcome, scary fascist soldier guy. Oh, kelebihan. Ini apa ini? Apa itu? Looks military grade. Weird. Oh. Spider-Man, so you found one of my recon points. Who is this? Wrong question. The correct one is, can you stop the bombs I planted? Oh. Mystery Man's got recon. Challenge recon
checkpoint. Oh ini checkpoint tuh yang ini ternyata. Oke. Halo Bang, halo Dom Willy. Datang lagi kamu Dom Willy. Ya udahlah kita kerjain dulu lah ya. Kamu nggak open mic Dom Willy streamingnya? Oke. I don't have much time. Ayo. Kenapa begituan yang diambil? Astaga. Oke, nice. One down. Oke, ayo cepetan. Ambil. Oke. Nice. Oke. Ih. No, jangan renang. Kamu nggak bisa renang. Peter Parker. Come on. Nice. Dah. Dapat apa itu? Spektakuler. Oke, dapat 3. Lumayan. 25k, 25 subs maksudnya baru on mic. Oke. Nggak susah lah, harusnya dapat 25k tuh. Ya emang yang kalau youtuber gitu tuh nge-youtube kayak gini, yang susah konsistensi. Udah itu aja. Antara kamu konsisten atau enggak. Siapa itu? Bang, gambar hitam. Hah, gambar hitam enggak tuh? Enggak tuh di streaming aku, enggak deh. Aku kan sambil nonton live stream juga. Sekarang masih hitam. Halo Demons. Duer. Ada yang bisa dilempar, Misinya ngelempar soalnya, Pak. Boom. Kena 2 kali langsung granat ya. Boom. Ya nggak kena loh. Langsung aja ulti. Nice. Ada lagi nggak yang bisa dilempar? Lempar granat dong. Musuh. Kok nggak ada yang lempar granat? Aduh, itu dia mau ngelempar granat. Kenapa ini? Lempar lagi dong granat. Nah. Boom. Dah. 1 kelar. Tinggal 2, 4. Ups. Ayo lo. Sini lo. 8. Mana lagi? Aduh, udahlah. Nggak bisa. Masih hitam, Bang, gambarnya. Masa? Enggak tuh di live streaming aku. Coba kamu ini deh, kamu refresh deh. Keluar habis itu masuk lagi. Perasaan nggak hitam deh di aku deh ini deh. Ya di aku nggak hitam, aku sambil nonton soalnya. Atau brightness kamu kali. Brightness. Udah Bang tadi. Sekarang masih hitam. Udah Bang tadi. Oh udah, ya udah. Udah nggak hitam kan? Tapi masih hitam. Kok bisa masih hitam? Bentar. Gambarnya apa hitam? Hitam gambarnya apa? Nggak hitam kok. Sumpah nggak hitam. Aku sambil nonton soalnya. Sumpah nggak hitam ini. Hitam semua. Boom. Hitam semua dia. Kok bisa ya?
bisa gitu? Atau enggak refresh YouTube kamu deh, coba deh. Di aku soalnya nggak hitam. Nah udah sekarang, oh udah aman. Ya udah bagus deh. Bagus deh berarti. Aku udah panik aja. Kita kayaknya mau ke party deh ini deh. Oke, let's go. Trik-trik dulu ya kan. Aduh, jatuh triknya. Oke, ini ke party, ke pesta. Aduh, 4 yang nonton Pak, banyak sekali. Nah ini dia, Night of 100 apa itu? Halloween. Iya juga ya, bener ya. Benar. Harus pakai kostum. Oh ini ada Spider-Man juga. Oke. Kita cari kostum yang ijo-ijo, badut. Oke. Itu keluar. Apakah masuk sini? Kayaknya masuk sini deh. Aduh, rame banget. Ini nih. Ini kah? Bukan. Di mana ya? kok begini Spider-Man ya? Bang nanti apa? Bang nanti mau gak pakai akun PS4 ku buat download DLC-nya? Enggak usah, enggak apa. Enggak. Abis ini soalnya aku ada Hitman, game baru lagi. Kalau ini udah tamat. Aku udah download Hitman. Oke, udah nggak apa. Oh no, smoke. Whatever will I do? Oke, kita kejar dia. Aduh, Mysterio. No way. Udah dibocorin berarti. Ini kan keluar sebelum Far From Home. I worked on that helmet for a week. I need to find Dr. Delaney. He's out in the party somewhere. Who are you? I'm your friendly neighborhood Spider-Man. Smart ass. Masih lama bang tamat. Iya. Kan aku kan speedrun. Pokoknya gas aja terus main story. Gas terus. Oh itu dia. Ini dia nih yang kita cari. Oh dia GG. Oh, parkurnya mah tinggal parkur. Halo, Mas. I think he's on the dance floor. Dance floor. There he is. The lizard in the lab coat. Aduh. Kok rada gila dia. Ada apa lagi tuh? Ini Halloween party tuh kayak gini. Aku nggak pernah ke Halloween party deh. Jarang juga di Indonesia ada gini kan. Hey look, it's Spider-Boy. Rhino. We got Oh, what's the matter, Spider-Wimp? You afraid of my mighty horn? Oh, demon. Oh, demon. Aduh. Oh, ngajak berantem. Situ manusia, Beneran. Kirain dia bohongan ya. Ternyata beneran Spider-Man beneran. Oke, kita kejar dia. Ayo. Science. Masuk sana. Oke, yuk. Oh, kita ke atas. Oke. Masuk dari jendela. Oke, nice. Masuk. Ngomong apa lagi ya? Take it easy.
Hah, siapa ini? Oh, kita harus ngeker-ngeker kayak gini. Emang sense-nya Peter Parker tuh nggak pernah salah ya. Banyak orang di sini, jangan berantem di sini lah. Web aja, nice. No. Web nggak bisa di web, mantep. Aduh. Udah kelar. Yang di dalam udah kelar. Good. Happy Halloween. Happy Halloween. Oke, Demons di bawah kayaknya, ya betul. Banyak banget. Kayaknya kita turun di mana? Kita turun di mana? Oh, ini harus dimatiin dulu lampunya. Oke. Electric web. Ini electric web. Aduh, tinggal satu lagi electric web. Ini bisa di take down, save, oke. Lampunya mati soalnya ya. Di depan ada bisa matiin lampu lagi nggak? Semoga aja ada. Nggak ada. Oke, di bawah sini ada. Oke, ada. Save nggak? Ya udahlah, take down aja lah. Nice. Bang, aku sambil main PES 2020. Mantap. Kamu main PES juga? Jarang loh anak-anak main PES sekarang. Yang bener-bener main ngikutin. Mantap. Oke, ini di situ stuck. Berarti kita harus putar balik. Oke. Di sini ada. Di mana itu ya? Di manakah itu? Oh, ini. Aduh, ya udahlah, turun aja lah ya. Season update. Yang 2022 apa? Yang 2022 kali atau yang 2021? Oke, slowly. Oh, danger. Bisa naik kemana naik? 2020 tuh masih ini ya, masih ada online-nya ya. Oh, kamu main offline ya? Langsung aja tarik. Tinggal 2 biji kan. Oh, ini. Aku kemarin kan baru download tuh, baru update yang 2021 deh. Iya, yang 2021 kayaknya udah mau habis tuh seasonnya tuh. Soalnya yang 2022 udah bisa main online, udah ada gacha segala macem. Udah ada My Dream kalau nggak salah deh. Dream Club ya, Dream Club. Aku sempat main juga tuh. Ketiga. Masuk lagi. Bentar. Bentar lupa. Oke. Jadi oke. Oh, udah cutscene ini ya? Oke, cutscene 2021. Kamu mainnya berarti My Club ya? Martin Lee. Oke, Martin Lee. Sudah tertebak ya.
Loh. Master League. Oh, kamu mainnya Master League. Oke. Master League berarti karir ya. Show's over, Lee. Oh, kenapa? Loh, kok dibunuh? Apparently the show's not over. Waduh, kok rusuh banget, Pak. Ini server komputer kan? Dr. Morgan Michaels. Oh, Dr. Morgan Michaels. Itu siapa lagi? Thank you. Bentar, kok di... Aduh. Oh, pikirannya tuh dikendaliin ya. Jadi bunuh diri tuh. Oh. Ya, Spider-Man dilawan. Superhero mah pasti menang. Nggak ada ceritanya superhero kalah kan. Dan nembak teman sendiri pula tuh. Coba cerita mana yang superhero-nya kalah. Pasti menang dulu baru kalah. Nggak mungkin kalah udah mati gitu. Oh, sadis juga nih gede-gede abang-abang. Ups, nggak kena-kena ya nonjok ya. Emosi. Lempar. Nice, dah selesai. That's all of them. Gotta find Lee. Segitiga. Ini cutscene lagi. Oke. Oh enggak, ini loading. Kayaknya keluar ini deh, keluar bangunan deh. Ini dia. Martin Lee. Aduh. Pikirannya dikendaliin gitu loh. Oh no. Apa ini? Boleh ngebunuh orang? Oke, nice. Oke. Oh, kita nggak bunuh ya, cuma di tonjok sekali, habis itu di web. Oh, Rhino ini yang tadi kita ikat. Nice. Waduh, sakit. Oh enggak nih, nggak sakit nih. Tapi kalau kena terus sakit juga ya. Ya nggak terlalu sakit kayak Demon. Ku lempar barang juga kau. Aduh, kok jadi sakit ya? Padahal mau show mercy. Dah, ini tinggal ini di dah. Udah, kamu. Aduh, nggak bisa, Pak. Kok nggak mati-mati? Oh, udah. Oh, dikendaliin. Oke. Mati nggak tuh? Harusnya enggak ya. Cuma bantingan kecil kok. 4 yang nonton. Waduh. Banyak amat. Ya bagus sih. Cuma nggak biasa. Biasanya cuma 3. Dr. Morgan Michaels. Martin Lee's coming after him. Dr. Morgan Michael. Itu yang diincar sama Martin Lee. Oke, Yuri. Spider-Man, who is this Dr. Michaels? I think he's the head scientist on the Devil's Breath project. Oh, level up. Udah level 20. Oke. Yes and no. Sable says they hide Kanan a kiri, location kanan kiri, kanan kiri. Set. Wih, keren nggak? Tell me where. I thought you guys were working together. So did I. Okay, I have an idea on how to find him. I'll let you know if it works. Oke, ini kayaknya nggak ada trik-trik lagi deh. Nggak ada. Triknya cuma tadi. Yang monastery. Roll, spider roll. 1. But so did Lee. Terus 2 yang ini. What happened?
Flying Helix. We made him kill himself. 3 yang ini. We will. Moonsault, oh Moonsault namanya. Cuma ada 3 doang. Ya. Sama ini. Tuh. Not sure, but I bet he works on the 4 Devil's berarti. Breath project. Have you learned anything from that Devil's Breath file? Lumayan nih begini-begini ngetrik-ngetrik dapat XP. Oh. Aduh, gagal lagi. Shooting Star. Where's the lab? Ups, oke. Hampir aja. Dragon Roll. Ini tuh, oh ini yang Everything leads back to di New normal. York itu ya. Banyak tuh game-game sama syutingnya Avenger tuh kalau nggak salah di situ deh. Yang Avenger 2012. Ingat banget aku. Yang di jembatannya. Aduh, kok lambat banget swingnya sih. Oke, ini aja. Oh, sih. Ayo lo. Ayo lo. Dia bawa bom. Oke, nice. Boom. Oke. Aduh, pas detik lagi. Ini dulu, kanan dulu. Aduh, kenapa ngeloknya ke sana? Alah. Meledak. Nice. Bang, apa tuh? Aduh, kok cepet banget dia? Lincah bener, lincah. Bang pasti ada waktunya main sama belajar kan? Iya. Kamu kalau belum belajar dulu lah. Pokoknya ibadah, belajar, baru main. Mana nggak usah so mantep. Boom. Ayo dong. Aduh. Udah selesai. Belajar dulu loh. Ntar susah loh kalau misalkan kamu nggak paham satu materi itu kedepannya nanti bakal susah. Misalkan kamu nggak bisa, kamu nggak bisa kali-kalian, pecahan juga belum tentu bisa, belum tentu, udah pasti nggak bisa. Terus kalau kamu nggak bisa pecahan, nanti kamu nggak bisa ini apa namanya operasi apa sih namanya itu? Yang nyampur itu ada minus 2 minus 10, 2 pangkat min 10. Misalkan kayak gitu. Jadi kalau nggak paham satu materi bakal susah sendiri. Usahain paham materi. Oke, ini ke lampu. Ini, oh naik. Oh, ini dia. Hold R1. Oke. Di hack. Oscorp. Oke. Kok kayaknya jalannya beda deh, cara jalan si Spider-Man-nya. Kayaknya kakinya lebih lebar gitu daripada biasanya. Oke. Kok Saber jadi musuh kita ya? Oke, lari aja biar cepet. Ke kanan langsung. Hampir ketahuan. Hack langsung. Ayo. Nice.
Kayaknya si Saber ini nyari kita gara-gara kita ngehack gitu deh. Aduh, ribet banget. Ada drone segala drone. Oh no, ke kanan. Oh no. Hampir ketahuan. Oke, ke kanan. Oke, terus. Oke, ini dia. Oh, ada begituan. Sabar. Hack. Ayo hack. Nice. Ini kan security-nya kan. Aduh, nambah lagi jadi helikopter. Oh no. Gotta move. Hi, MJ. A little busy right now. I'll be quick. Listen, I got a lead on Charles Standish's location. I think if I can get to him, I can make him talk. He knew about Dr. Delaney. He probably knows about Morgan Michaels as well. Okay, just don't do anything crazy. Speaking of crazy, Sabar. find that last module. Ini naik turun doang. Langsung lari. Oke. Ini nggak kelihatan apa di ini Oscorp kayak gini? Harusnya kan kelihatan ya. Ada Spider-Man gitu lah. Ada laba-laba lagi manjat gitu kan. Ini kan terang banget. Oke. Mantap. Let's go. Oh, kenapa jatuh? Masuk ke ruangannya kantornya ini ya, kantornya Norman Osborn ya. Ke kanan. Oke, betul. Ini lagi. Kanan ini kan. Kayaknya ke situ betul. Itu Norman tuh. Ada suaranya. Nah, ini dia. Drop down. Yakin? Ya udah. Oke. Oh, ini ada filenya. Gede juga kantornya, mohon maaf. Iya, Oscorp sih ya. Dr. Morgan Michaels is the chief scientist, but the Chief location of the lab is scientist. redacted. AI-controlled CRISPR. If that actually works, it could cure any genetic disease. Cystic fibrosis, Huntington's. This is Oh, crazy. jadi kayak tukeran DNA gitu ya. Kayak Spider-Man ini. Jadi DNA-nya laba-laba sama DNA-nya si Peter Parker nyatu. Gimana sih? Dia nyatu gitu DNA-nya jadi satu. Cuma yang laba-laba ngebuat si Peter Parker jadi Spider-Man, DNA-nya itu cuma bekerja ke keluarganya Parker. Katanya gitu. Kalau yang kusimak dari Amazing Spider-Man ya. Cuma work sama keluarganya Parker, keturunan Parker. Yang lain enggak. Si DNA laba-labanya itu. Begitu. Complete. Dapat 3000 XP, oke. Level 22 langsung. Health increase. MJ, get this. Devil's Breath wasn't designed to be a weapon. It's a treatment for Oke deh, genetic di bawah. disorders. Ini mohon maaf, ini gede, ini tinggi banget ya. Oh iya, ini Oscorp ya. We need to locate Dr. Michaels. I don't trust Sable to contain Subject too far. I may have a lead on that. Charles Standish has been Off building center. Central Park compound. If anyone knows Michael's location, Terlalu it'll be jauh. Oscorp CFO. I'm trying to reach him now. Reach it? That place is crawling with guards. How are you trying to reach it? Kayaknya naikkan dikit, kayaknya kita bisa dapat. Go, Gardner. Ini I could go back fast. map. Oh, di sini ya. Apa namanya? Yang New York Times Square. I should head to Central Park. Oke, tandain tuh. Oke, berarti kita ke ini.
Rada ini ya, rada ngilu ya ngelihatnya. Spider roll. Di sini ada antena nggak ya? Antena di sini mana ya? Oke. Aduh, jadi gitu. Aduh, nih di pohon-pohon kayak gini jadi ini rendah dah. Apa namanya? Hah, ini markas siapa? Mohon maaf. Ini markas siapa ini? Oh, MJ. Kita pakai MJ lagi nih kayaknya nih. Pakai MJ lagi. Sable. Oh iya, Sable. Ya, ini Sable nih. Kenapa kita jadi musuhan sama si Sable ya? Oke. Gadgetnya si Peter. Oke. Cara ngelemparnya gimana? Cara distract, aim, abis itu oke. Lempar situ. Terus? Ya ini udah. Udah. Oh, oke, ini kirain suruh ke sono. Lempar R1. Oke. Ada bulut-bulutnya. Iya ya, udah. Kirain aku suruh ke sono. Lempar. CMJ itu nggak bisa parkour ya? Ayo, ayo cepetan. Nice. Oke. Kamera, foto. Waduh, kita harus masuk situ ya? Oh, jadi si scientist itu yang tadi di awal aku live stream tuh, dia kerja sama Sable. Kita nyalain ini. Oke. Kita masuk. Masuk harus lewat sini lagi, nggak bisa fault jam kayak gitu dia. Oke. Ini gampang nih harusnya. Bisa ke sini kan? Nggak bisa ternyata. Kirain aku bisa ke sono. Oke. Oke, nice. Berarti ini jatoin. Langsung. Ayo. Nice. Easy peasy. Oh. Kita lewat sini. Oh iya, lewat sini. Ayo. Lah, telat. Tiba-tiba jalan loh dia loh. Oke, kita harus ini kan. Oke, pelan. Oke, nice. Naik. Di atas ada orang, pasti ada lah ya. Iya kan. Dia lewat mana? Lewat sini, oke. Aduh, kok jadi serak ya? Oh. Ada kardus.
Ups. Oh, dia balik. Nggak perlu lempar jadinya. Oke, nice. Ayo turun. Oke. Looks important. Di foto. If Dr. Michaels is stealing these, Standish might know which one. Oke. Ini apa? Generator lagi. No, ayo truknya. Oke. Hampir ketahuan sama yang kanan. Oh, nggak berhenti. Nggak bisa jalan, ketahan sama tenda. Aduh. Oke, ulang. Kayaknya ini alat berguna deh. Oh, kita itu bisa lewat situ. Matiin. Oke. Kirain bisa ini buat sembunyi di balik mobil lagi. Nah. Awas. Buru-buru aja. Kita bisa gerak. Oke, nice. Deket lagi. Udah deket. Jadi sekarang apa? Lempar ke situ. Nice. Oh no. Kamu kesana aja. Kok dia nggak kepancing? Masuk. Oh, udah cutscene. Pantesan lagi. Harusnya mah dari tadi masuk aja ya, nggak usah nungguin si orang itunya. Soalnya udah kuning terus tanda tanya udah merah-merah. Charles Standish? Charles, where is Dr. Morgan Michaels? Lisa, didn't... He wants to kill me? Tell him to do it. Do it himself. I'm not with the demons. I'm not disabled. I'm a reporter. And I want to see you stopped. Just like you. What? I've read your byline. Sable won't listen to me. She has Michaels in the Bowery. We're moving him to a new safe house tomorrow at noon. But she's totally ignoring Grand Central. Grand Central? The demons were talking about it when they held me. They're going there to get... Oh, Peter. To get what, Charles? What do the demons need to get at Grand Central? What the... Oh! That's not a Sable guy. Definitely not a Sable guy. Sorry, Charlie. Okay, time to go. Wait, no, he knows something! Enggak, cuma kepleset doang. Nggak ada apa-apa. Aman. Mereka nggak lihat atasnya ya. Atapnya kan bolong. Tadi atapnya bolong kalau nggak salah. Makanya si Peter bisa masuk. Dia udah pulang. That was maybe the most awkward swing in my life. 3000 XP dapatnya. Oke, sekarang apa? Hey, another thing. Sorry, Charlie. You knocked Bang, it apa out. Destroyed my background research and the best you Bang, aku tried. lagi nonton sebelah mamiku. Is everything a joke to you? Nggak apa, aman kok. MJ, no, I screwed up. It was a tension breaker. Aman. Tension breaker. You know, this is exactly why we broke up. Apa namanya? So you could focus on your career. Bicaranya dijaga. You wouldn't stop treating me like a baby. Don't do this, MJ. Don't do that, MJ. Oh, that's too dangerous, MJ. I may not have super spider powers, but I'm not made out of glass. You snuck into the middle of an Kita kemana ya? You know what? Taruh, di ini tuh
Tadi ada yang belum kebuka mapnya. Mana? Tadi ada yang belum kebuka deh mapnya deh. Ah, ini kan belum. Langsung ke sini deh. 2000 km, 2000 km, 2000 meter. Berarti 2 km ya. Flying helix. Awesome. Anything else? Was he saying something about Red Central before I jumped in? No, it was nothing. Listen, I gotta go, Peter. Filing deadline. Peter. That's how you know she's still mad. Peter. Nice work, Mr. Superhero. Oke. Man, I'm worked up. Kayaknya kita suruh ini deh, suruh jelajah dulu deh. Suruh jalan-jalan dulu deh. Iya kan? Mamiku apa tuh? Apa itu? Kepencet ya? Duh, ada ini base-nya Demons nih. Males banget deh. Apa kita ini ya? Enggak lah. Kita fokus main story aja biar cepet. Bang, aku gak terlalu jago-jago amat main game ini. Tapi gak apa-apa kan. Kan kita nggak mabar, santai aja kan. Semua orang punya apa namanya, punya jalannya sendiri, punya caranya sendiri buat main. Aku juga nggak jago-jago amat main ini, jadi ya santai aja. Santai aja. Bebas tuh kamu di sini ngapain. And please call me Peter. Ini siapa? Rio. Steve Tower. Nah, ini dia. Tower. Kan ini juga game apa, game story lah. Bukan game kompetitif. Ini tinggal digedein. Nice. Bang, sampai jam berapa? Sampai sore aku kali. Aku kemungkinan sampai sore. Nggak tahu bakal main ini terus ya. Kayaknya bakal ini deh, apa namanya, ganti game, tapi nggak tahu deh. Kalau aku bosen main ini ya aku stream ulang, ganti game. Nanti aku main PES seperti itu. Kalau aku bosen. Rada geser lagi bisa. Tadi udah dapet tuh. Nah, ini dia. Digedein, nice. Dah. Nanti aku apa main PES kali ya, eFootball kali ya kalau udah bosen. Cuma kalau seru nggak bosen akunya, ya udah lanjut aja main ini. Sampai jam 5, jam 4 nggak masalah sih. Ground strike has order blast. Ini penting sih, itu bagus. Cuma kayaknya aku ambil ini dulu deh. Nah, ini 2. Oke. Ada boti lagi. Mantap. Kita ambil kamera deh. Antena satu lagi kan. Ini saya ngapus tamat nih. Oke. Kayaknya di sebelah sana deh. Sebelah sana nggak sih? Oh, ini. Nah, ini. Tadi ada deh. Tadi getar. Nah, ini ada fotonya. Berarti di sekitar sini. Nah, itu dia. Halo. Easy peasy. Bang, lawan markas Demon dong, please. Ya. Oke. Aku ini dulu ya. Aku apa namanya? Buka antena dulu. Ini Demon kan sini kan. Ntar ke situ. Oke. Sabar, aku buka antena dulu. Buka map dulu. Oh, sorry. My bus broke down and there were no cabs. But I'll be there as soon as I can. Oh, ada misi baru. Ketemu Dr. Otto.
Doc Ock. Itu lagu apa namanya? Mission baru, skill udah dapet. Udah ada satu lagi. Oke. Kayaknya ini penting. Ini bagus nih kayaknya nih. Kayak ada quick recovery-nya jadi lebih mantep. Ke markas Demon dulu, Bang. Iya, sebentar. Ini 300 meter. Santai aja. Pasti ini kok, pasti ke Demon kok. Santai ya. Nah, habis benerin antena, langsung ke markas. Ini deket kok. Ya kan, deket kan. Nah, dah. Ayo kita ke markas Demon. Langsung. Nah, itu kebuka lagi tuh satu. Ini ada fish di situ. Ayo, langsung. Deket nih, harusnya. Oke, sebelah sana. Gak ngerepotin kan? Wah, santai aja. Aku juga main santai. Pretty good work, right? Aduh, banyak banget. Mohon maaf. Save, langsung saja take down. Oke. Ini langsung take down aja. Bisa nggak save nggak? Aduh. Nah, save langsung take down. Ini habis ini kita masuk kan ya, masuk markasnya kan ya kalau nggak salah ya. Oke, nice. Gimana? Yes, thank you. Nice, aman. Dah. Yang di luar selesai. Yang dalam deh. By the way, cara masuknya masih ada. Sabar, kita take down aja. Take down manual. So much for the opening act. Boom. Main Nice. events inside. Dah, masuk. Masuknya lewat mana? Halo? Halo? Masuknya lewat mana ya? Oh, lewat sini. Ini dia. Nanti coba ke markas Sable yang tadi, Bang. Belum kebuka kayaknya. Apa namanya? Belum bisa diserang markas Sable-nya. Belum resmi jadi musuh kita. Soalnya si Sable kan belum belum menganggap kita musuh, belum kebuka di mapnya soalnya. MJ, I'm at the first location on your list. Guess what I found? Okay. Give the lady a prize. See if you can figure out what Take they're up down to. I'll langsung introduce myself. 10 finisher. Nice. Atau fish aja, coba ya, fix ya abis ini ya. Berarti ini demon, abis itu fish. Oke. Ini bisa dirobohin sih sebenarnya, kita robohin aja deh. Nah, ini bisa dirobohin sebenarnya. Awas jatuh. Ayo, swear. Lari, cepet lari. Cepet lari. Oke, mantap. Itu aman kayaknya buat di take down. Oke. Tadi ada yang teriak-teriak, di mana yang teriak-teriak? Save lagi. Save. No, ketembak, ketahuan. Oke. Langsung aja barbar. Dibarbarin. Nice.
Aku ada quest swing kick, jadi kita swing kick. Nice. Oke. Untung aja dapet. Oke. Oh no. Untung aja, kirain aku ini kena granat. Aduh. Nice. Si dia ditembak, temannya sendiri ditembak loh sama dia loh. Nice. Boom. Satu lagi, swing kick satu lagi. Oke, dah. Berarti tinggal finisher. Oke. Aman ini mah. Finisher. Barbar aja, gak usah diam-diam. Iya, kayaknya kalau selama nggak ada quest, battle fokus langsung. Biar kejar nih finisher. GG sekali, finisher semua loh. Matinya pakai finisher semua. Boom. Lagi. Langsung 6 kali finisher. Langsung. Boom, 3 kali lagi. 80 combo. Aduh, apa itu? Suaranya double nggak? Ini YouTube Claudio. Ups, awas, kena. Rada pusing ya. Rada sempit soalnya tempatnya. Boom. 2 kali lagi. Aduh, banyak banget. Aduh, pegel tanganku pegel main ginian. Aduh. Kabar lu saya dulu deh daripada ngulang. Enggak kok, oke. Berarti udah bener ya. Emang harus dikecilin berarti. Ups, awas. Shoot power ready. Oke, langsung aja. Boom. Nice. Yang ini dulu deh, yang tongkat dulu. Oke. Questnya kelar ya. Dar. Nah, enak banget nih begini nih. Ngejar fokus. Battle fokus. Pegel banget pak, tangan pak, sumpah. Lempar saja ini. Langsung finisher. Emang kalau ability-nya dipakai tuh bagus, seru jadinya. Nggak susah-susah amat. Makanya kalau nggak dipakai kadang nggak keinget. Masih ada lagi kayaknya masih ada lagi deh. Baru dibilang ikat langsung. Nice, udah kelar, sudah selesai, mantap. 4 loh yang nonton loh. Tapi 85% yang nonton aku itu belum subscribe. Sumpah. Ada ininya, ada datanya. Jadi yang udah subscribe itu cuma 15%. Yang belum tuh 85% dari keseluruhan penonton ya. Mungkin ada orang yang keluar masuk. Mungkin. Oke, kita langsung gas misi.
Kita ke ini dulu deh, ke fish dekat nih. And that's that. Every crime tower in the city is now repaired. Pretty good work, right? Pretty good, yeah. Oke. Oh, ini bisa langsung 3. Guns. I'm talking about guns. Obviously. Nice. I can't Langsung order a 3. raid for bulges. Just a hunch, but there might be a public disturbance pretty soon. Ada 6 wave. Door. Wah, keren. Ada sinematik gitu ya. Kemana ini? Oke. Nice. Lumayan nih. Apa namanya? Begini-begini. Silent kayak gini. Loh, kok kamu tidak terpancing? Nih. Tuh, sana. Aduh, kok nggak kepancing ya dia ya? Oke, yang itu aja dulu. Nah, ini 2 orang nih. Ini berpancing. Hey, situ dong. Hey, lo kok nggak kepancing? Ya udah, first take down aja. Dah. Oh, belum ketahuan ya. Lain, tapi ini udah ngejar aja. Langsung aja lah. 20 combo ya. Jadi aku nggak boleh ngehit, nggak boleh kena hit sebelum 20 kali mukul. Satu lagi, ayo. Nice, dah. Bonus objektifnya udah kelar. Lempar. Nice. Kok gampangan fish ini ya? Sure. Ya, soalnya dimensi itu ada kekuatan seperti itu. Ini dia. Halo kawan-kawan. Langsung ulti. Dor. Aduh, itu yang gede ya? Oh, enggak deh, shield, kirain yang gede. Ya, kenapa yang ditarik yang itu? Aduh, flashbang tuh ya. Kenapa yang ditarik itunya ya? Boom. Barangnya. Langsung ulti. Dar. Bagus banget itunya, sinematiknya. Nah, dah. Ini baru wave 2 deh. Dar. Stream ini bosen nggak sih? Kayaknya bosen deh streamnya deh. Kayak aku ngomong nggak jelas. Kayak alur ngidul aja. Nice. Di bawah. Oh, di atas itu. Ngebug dia. Itu belum tahu. Oke. Ini tuh belum tahu, Pak. Ini yang di awal nih. Ups. Ya, kamu ngapain? Itu. Kayaknya kita udah bisa narik senjata ya tadi ya? Oh, belum deh. Oh iya, udah bisa narik senjata. Boom. Kak, ceritain sih apa tuh? Kak, ceritain kisah kamu paling gelo. Paling gelo tuh apa maksudnya? Paling gelo tuh maksudnya apa? Ayo lo. Again and again. Langsung ulti. Bukan ulti sih itu. Ability. Langsung finisher terus. Gas. Spam finisher. Oke. Nice.
Boom. Nice bang. Bang lihat. Boom. Bang lihat aja udah bisa coba lawan Sable belum? Oke coba ya, nanti aku buka map. Nice, udah kelar. Easy peasy lemon squeezy. Sambil merem juga bisa ini. Paling aneh atau kocak pokoknya nggak jelas. Apa? Hidupku gini-gini aja, normal-normal saja, tidak ada yang lucu atau apa. Aku lagi nonton ini, apa namanya? Ada drakor. Nggak percaya kan buat kalau buat aku nonton drakor buat. Oh iya sebentar, aku buka map dulu. Nih, coba ya. Social feed. Oh enggak, bukan itu. View legend. Nah, main mission, crime, feast, bomb challenge, research, Octavius Industry, Spider-Man, police department, feast, drone challenge, demon, backpack, side mission, ini tower, ini black cat, stealth challenge, combat challenge, my apartment, sama landmarks. Belum ada yang Sable. Apa nggak akan ada ya? Tuh, di sini nggak ada yang bisa ditandai nih di sini nih. Aduh, balik lagi ke sini. Fast travel bisa sih. Tapi aku mau ngambil-ngambilin tas. Bang di kanan paling di kanan apa tuh? Apa di kanan apa nih? Yang tadi ini apa namanya? Legend di kanan. Apartemen, landmark, combat challenge, stealth. Nggak ada kak. Nggak ada bro. Ada suit baru, ada baju baru. Kita bisa ini apa? Stealth, big time, door project. Nggak perlu. Aduh enggak deh, nggak perlu. Quad damage. Enggak deh, nggak perlu yang begitu-begitu deh. Coba masuk aja bang. Masuk mana? Yang kiri, yang kanan mana nih? Di kanan map ini. Mana ini? Ini. Masuk mana? Ini udah di zoom out ya. Udah paling kecil. Coba masuk aja bang. Iya, masuk yang mana? Coba ya. Ya kamu komen dulu. Tell me. Masuk Sable. Iya, tapi masuknya di mana? Nggak ada di map soalnya. Tuh di map nggak ada. Base-nya Sable. Coba. Bentar. Sabar. Sable. Ya nggak ada di map tuh. Coba ya. Ini aku cari manual nih. Jembatan 2. Ada di sebelah challenge sini. Coba ya di situ ya. Ini kata Google di situ soalnya. Oke, fast travel. Oke. Twin. Nope. Thank you. Okay. Pretty good work, right? Duh. Good enough that maybe you'd let a certain someone celebrate with us? Ini bank ya? Kalau nggak salah ini bank deh. Nah, coba ya lewat masuk situ ya. Di Google soalnya ada di situ.
They got the job done. That's kind of sweet. Jadi ada knockbacknya gitu ya. Coba ya di situ ya. The two work together. Dekat-dekat sini. She's coming around. Tuh nggak ada di sini. Di Google ada. Kayaknya belum bisa deh. Aku belum bisa ke markas Sable dulu deh. Belum kebuka soalnya. Baru 51%. Mungkin nanti kebuka. Oke. Just the fact with CG. It may be good fun for kids to dress up as a cowboy or astronaut or ballerina and trick or treat, but this trend is grown adults glorifying the likes of Spider-Man by dressing up as them is essentially in the times we live in disturbing. Ini reporter ya? Dia ya? Oh, si MJ tuh udah tahu kan kita apa namanya? Spider-Man. Belakang, nice. Aduh. Oke, let's go. FK sekarang. Sekarang K. Oke. Nanti aku mau pergi jadi nggak lama lagi cabut ya, nggak apa-apa. Santai aja, mau ngabuburit kan? Nggak apa. Santai aja lah. Santai aja. Nggak nonton pun nggak apa-apa. Nggak ada paksaan, santai. Sumpah penontonku bocil semua ya. Apakah aku harus bermain Lego? Masa iya aku main Lego? Hey, sorry I'm late. Morning, Parker. Udah nggak resep pak main Lego. Check the neurosensors, would you? We need a faster response. Oke. On it. Try to get it under 3 milliseconds. P. Target response time. Oh, harus. Oh, ini kepalanya. Kayaknya kita benerin deh, ngehack. Kirain ngehack. Kita pakai yang ini, terus ini nggak bisa belok apa? Kayaknya bisa deh, belokin. Nah, karena nggak ada minus, jadi kita remove pakai yang satu. Nah, ini nggak ada minus kan, nggak ada tempat minus kan? Ini belok. Kayaknya nggak lurus. Belok ke mana ini ya? Kita remove ini, ganti ini, nggak bisa. Aduh, gimana ini ya? Oh, oke. Ini pakai yang free. Oke. Lurus lagi. Ini masih lurus. Oh, udah belok. Udah. Yes, thank you. Nice. Baca 2 komen di atas. Ini kakak sih salah, nggak dapet buff kayak Benzema. Nggak tahu deh, aku nggak ngerti. Tapi menang juga kan. Makanya kamu nonton buat, kan aku kemarin waktu di Brigip bilang nonton itu seru itu. Oh, nggak bisa di remove. Seru itu nonton. Ini lurusin aja, belokinnya di sini. Pakai yang ini. Minus berapa? Minus 2. Oke. Dah. Selesai. Pakai yang paling bawah. Udah. Kelar. Matematika. Ya, walaupun salah emang lagi jelek buat semenjak dia pulang dari
Afcon. Jelek tuh semenjak dia main di Afcon. Butuh 5. Ini ada plus 4 sama plus 2 6, berarti minus 1. Oke. Ini plus 2. Ini lanjut lagi. Wait a minute. Ini belok ke bawah. Ini plus 2. Kayaknya kita harus plus 2. Minus 2. Nggak nutup. Ini tinggal 4. Nah, 5 ya. Berarti ininya minus 3. 5, kirain 4. Oke, udah. Selesai. Continue. Neural chip. Upload complete. Udah. Bot, suara gamenya masih ini nggak, bot? Masih double nggak? Suara gamenya, omongannya si Peter Parker. Oke, ini dia. Here we go again. Oke. Udah siap-siap aja. Pencet tombol stop. Oh, langsung dari saraf otak, Pak. Digerakinnya. Bagus juga refleksnya. Baca komen di atas. Bukan, itu bukan. Yes. Tinggal diperbanyak tangannya. Oh, garing udah 2 itu. Udah cukup. Banyak banget. Wah. Coba ada alatnya beneran gitu ya. Langsung dari otak gitu, saraf otak langsung di translate ke kinetik. Apa sih kinetik apa? So tahu banget. Do you need some help? Yes. Kenapa dicabut? Oke, aman. Berarti aman ya. Sudah aman tangannya. Kalau kemarin masih belum sempurna. My doctors call it a degenerative neurological disorder. Probably caused by overexposure to toxic chemicals in my reckless youth. Sorry, is there anything I can do? You already are. The worst part is, it only affects the muscles. The mind continues to work, but it can no longer do. You're the only one who knows, Peter. I'd like to keep it that way. Of course. Okay. If you Keep a secret. like to see the position for future. I came here to work for you because of what you've got up here. Oke. It's not going anywhere. So now I know. Ngantuk, pengen pipis sih sebenarnya. Ya memang awalnya kan Dr. Octopus ini kan baik. Entah kenapa tiba-tiba. Oh, Peter, before I forget, I read the most fascinating article. Outlines possible next steps for the neural interface. Apa melawan Spider-Man. Waktu di No Way Home juga kan baik kan dia sebenarnya setelah ditolong si Peter itu. Exciting. Advance. I don't know, Doc. You'll need a gallium silk array to make it work. Even then, odds of injury are pretty high. Genius! Never mind the risk. We'll work them out in time. Kita masuk lagi ke situ. Ternyata belum keluar. Doc's really sick. At this rate, he'll lose control of his motor functions within a year. If we're not careful, an intracranial implant can make things even worse. Bisa berbahaya juga berarti. Alter his personality. We need to proceed carefully.
Mana kita? Ini, sini. Ah, ini recorder doang. Ini apa tangan itu ya? Oke. Kita harus apa? Halo. Coba keluar ya. Ada petunjuknya lagi nggak? Siapa? Aunt May. Doc, I'm sorry. My aunt just texted. No worries. I was thinking of picking things. Oke. Kayaknya si Peter Parker cuma dari kemarin cuma ngetes gitu doang ya. Benerin sih, tarin beberapa. Benerin helmnya tadi. Ngantuk. Aku ngantuk. Aduh, ya ampun. Aduh. Oke, naik level 500 XP. Hi, May. Let me guess, running late? Nope, I'm actually on my way now. Have you heard from Miles? No, but his mother said he was coming, so... Good. Kita ke Aunt May, apartemennya. Let's go. Aduh. Aduh, sinematiknya keren ya. Keren banget nih, Jen. Apalagi yang Miles Morales ya. Yang banyak banget triknya. No doubt heard about the riot at Empire State University. But this is not your usual toxic underage drinking, entitled millennials, and hormones run rampant. Authorities are keeping a tight lid on the situation, but my sources tell me the demons and Trik terus. Ayo, trik lagi. Yes. Ah, ini. Di ini gitu, di gang begitu. What are you doing here? Aduh. Miles. You just made your last mistake, What the? Does it seriously take this many guys to rob a teenager? Tidak seru, terlalu gampang lawannya. Oh, ini Miles. Nanti Anda juga jadi Spider-Man. Hey, Miles. Udah ada filmnya, gamenya juga udah ada. Spider-Man Miles Morales. Ya, berantem dong. I mean, don't get me wrong. I fight guys stronger than me all the time, but when I do, I have... Oh, like that time you fought Rhino on the Brooklyn Bridge? Yeah. The other guy's bigger, you gotta be quicker. Okay? Okay, but that's easy for you to say. Sorry, I just can't do what you do. Iya, benar juga sih. Latihan, diajarin. First thing. Cara berantem. Don't let the adrenaline get to you. Breathe slow, breathe deep, relax. Hip square to your opponent. Let them make the first move. Now use your feet. When they go off balance, look for an opening. Boom.
That? Yeah, that's it. Okay. Only this time, just let me have it. Right on the job. Okay? I can do it. Oh, shh. Beneran ditonjok. Keep that up and you'll be fine. All right. Lesson's over. Gotta go. Hey. Apalagi? Sama-sama. Sama-sama tuh you're welcome ya. Just punch Spider-Man. Iya juga, benar juga. Ada benarnya juga dia. Lo. Kita pakai Miles. Shelter should be just ahead. Apa? Siapa? Aunt May. Bro, you're not gonna believe this. I just met Spider-Man. What? That's crazy. Hey, did you show him our hack man? Oh, man. I totally forgot. He totally would have bought it all. Itu ada Then we'd be like famous. Yeah, I'll show polisi, him ada next blokade time. gini. I gotta go. I promised my mom I wouldn't. Oh, kecelakaan. Bazar. Hacking app. Unlock. Oh. Hacking app. I wonder if it still works. Ngisengin orang. Ini apa? Saber. What is the game link? No. It's not using a link. You can buy it in PlayStation Store. It's gonna take forever. Drone was jump on fence. This is PlayStation game. Wow, that was too easy. I can't believe Sable systems are unsecured. Maybe I'll send an anonymous tip. Think I'll stay clear of those guys. Kok dari kemarin tuh orang pada minta link ya? Nggak bisa, terlalu jauh. Awas, ada kotak-kotak. No, nggak kelihatan kirinya. Oke, slowly, sebentar. Sabar ya. Pelan-pelan aja. Jangan. Oke, berarti kita hack ini, ya kan? Nah, ya. Ya, ketahuan lagi dong. Aduh, gimana sih? Oke. Ulang. Ini bisa kok, ini gampang kok. Cuma buru-buru aja dari tadi. Oke, aduh, slowly. Pelan-pelan saja. Hack. Oke, pelan-pelan. Jangan buru-buru. Lo, kok yang balik dia bukan yang ini? Oke. Ini saatnya. Inikah saatnya? Oke, let's go. Ini ke bawah ya? Oke. Okay. Now what? I gotta distract. Ini bisa dihack kah? Apa yang bisa dihack? Oh, ini radio ya? Oh ya, radio. Oh. Aduh, ketahuan lagi. Iya, ketahuan lagi. Astaga, ayolah. Ayo, bisa. Pelan. Jangan buru-buru. Nih, tuh. Sana kau. Oh. Aduh, ada begituan lagi. Sono dong. Aduh, ada begituan, ada apa kaca-kaca itu loh. Keinjek, gas sengaja keinjek. Aduh, begituan juga kena. Kirain kardus doang yang bersuara. Kirain itu cuma hiasan atau apa. Cuma kayak detail doang.
Ternyata bisa bunyi kalau diinjek. Oke. Kita harus naik mobilnya. No, aduh, begituan mulu. Kena mulu. Cepetan, cepetan. Oke. Oke. Oh, hey, Mom. Ah, ibunya. Yeah, almost there. Ini ada basket. Basketball. You said I did. No, I gave you a choice. Yeah, and I chose this over more therapy. I mean, it was helpful. The guy said everyone grieves in their own way. Bisa masuk, boleh masuk gak? Permisi, nggak bisa. Mom, just because I don't want to talk about it doesn't mean I don't love you. Bu, nelpon juga. I gotta go. I'll call you on my way home. Kotanya sih hidup banget sih. Beda banget sama yang apa game-game lain, game-game open world lainnya. Kita nyebrang di zebra cross. Oh, ini dia FIS. Food Emergency and Shelter Training 8. Bukan N. Shelter Training. Ini siapa yang nonton? Ada 3. Berarti 1 kan aku. Berarti 2 lagi siapa? Ya kadang emang gitu. Hey. Hey, sorry I'm late, man. Oh, no, I'm just glad you're here. Alright, so, what can I do to help? Siapa lagi? 3 viewers. You know what? Everybody loves coffee. Coffee, alright. And I'll be back in a little while to check on you, is that good? Yeah. Oh, don't worry about Mr. Hodges. He doesn't take much. 1, tiba-tiba 1. Tadi udah 3. Again and again. Coffee? Thanks. TTS. Need help? Unless you know what the hell a quark is. It's a subatomic particle. You know, the building block of protons, neutrons, hadrons. Subatomic. Fits. Good one, kid. Siapa itu? Damn hunk of junk. You mind if I take a look? Oh, we have a couple of CRTs at school. I know how to fix these when they're... What? No, you just gotta smack it. Get it. Go. Or, could be a loose coax cable. Udah biarin aja lah, Kek. Be my guest, huh? Mr. Smarty Pants. Please, go ahead. Tuh, bener. Bisa bener loh. Aduh, pas banget beritanya, berita ayahnya. Ya kan, Jeff. Man didn't do nothing heroic except get himself blown up. Hey, Ernie. I see you've met Miles. He's gonna be helping out around here. You may have heard of his father, Jefferson Davis. Pretty great that even though he's got a lot of stuff going on right now, he decided to come and volunteer. Don't you think? Yeah. Thanks. Listen, Captain. Sorry about your chat. Come on, Miles. See if Aunt May's in the kitchen. Berarti kita ketemu si Aunt May. Sandwich. Hey, May. Enak tuh. Masih just masih setengah 3. Miles, nice to see you. Grab an Nice to see you wash your too. hands, and I'll show you around. Masak dong, masak ini. Hey, Peter. Thanks for that back there. Of course. Back there gimana? Apa dia udah tahu? Si Peter ternyata Spider-Man. Ini apa? Tadi ada yang bisa di-interact. Oh, ngobrol. Enggak. Tidak. Penginapan. Oh, kita keluar. Oke.
Ini kayak pesantren gitu nggak sih? Asrama kok pesantren sih, asrama. Tiga. Ini siapa aja ya 3 yang nonton? Orang dari mana ini? Bagus sih, bagus. Cuma 80% kemarin belum subscribe. Shina Syukurman, ini game PS4 gak bisa pakai link ya. Tadi aku udah kasih tahu kok. Nice, level up, level 23. Level 24 sekarang. Oke, jadi kita punya 1 poin. Kayaknya ini dulu. Missions, ada yang baru. Kita langsung aja ke sana. Jangan banyak. Itu orang luar kayaknya ya, mancanegara ya. Kayaknya. Honestly, 50-50 chance. Fine. I'll be in the neighborhood, but not too close. Just in case. Shine Sukaraman. Kok jadi Jepang gitu? It's called GR27. Oh, dia punya konten loh, konten ikan. Dominic, kamu udah ini belum? Kamu udah apa namanya? Udah nyoba eFootball baru belum? Oh, kayaknya mulai dari sini sama Sable. Di borgol ya. Oh, apa itu? Demons? Iya, kayaknya Demons deh. Sepertinya. Oh iya kan? Udah biarin aja perang. Belum gue beli Last of Us malah korup. Kemarin kamu main Last of Us kan? Kemarin Last of Us yang remaster. Kok bisa korup? Malah korup survival. Kok bisa? Kau belinya dari mana? Gratis atau apa? Spring sale kan? Oh, daftar mereka. Enggak ada yang ini mah adu domba, Pak. Iya, data gamenya korup, Pastor Spring sale. Kok bisa ya? Iya, kok bisa ya? Welcome aboard, Doctor. Welcome aboard, Doctor. Kok nggak ada suaranya welcome aboard-nya? Spring sale. Oh, bisa korup. Yeah, sure you do. Loh, kok nggak ada dialognya? Weh. Apanya ini yang salah nih? Cuma lagu doang. Ntar dulu. Sabar. Ini nggak ada, dia nggak ada ini. Master volume. Speech volume ini udah 10, music volume, master volume udah 10 lah. Subtitle on, GG podcast on. Visual kok nggak ada ininya ya, nggak ada dialognya ini ya. Oh, ini bisa diganti. Invert up down nggak perlu, vibration on, kamera shake. Iya, dia tuh. Apa emang di misi ini nggak ada ya? Masa nggak ada? Oh, NN. Where you from? Emang mancanegara dia? Emang di luar negeri dia? Oke. Kalau aduh, kok nggak ada dialognya sih? Aneh banget. Tuh, aneh banget nggak ada dialognya, Pak. Nggak ada dialognya. Tuh, harusnya kan ada yang ngomong-ngomong kan. Subtitle-nya nyala.
I'm Sri Lanka. Welcome from Indonesia. Welcome to the stream. To comment. Aduh, bahasa Inggris tuh nggak bagus-bagus amat ya. Enjoy the stream. Hello me from Indonesia. Hit the subscribe button. Aduh, kok jadi freak banget sih aku ngomong bahasa Inggris? Hah? Website, let's go. Boom boom, nice, nice. You please if player has PlayStation 4 player. Yeah, I'm PS4 player. Oh, okay. Thanks for subscribe. Don't forget to subscribe for give a subscribe for him. Ya. Oke. Ntar dulu deh, ntar dulu. Tuh. Ini tuh nggak ada ininya, nggak ada dialognya. Nggak ada suaranya. No sound, no sound. Oh, highly. Oh. Hancur dong. Nah, baru ada. My name is Senuja. Hello, Senuja. What you doing? I must be honest. I was hoping you were here. My abilities lend me a certain persuasiveness. I've been watching. I was waiting for you at City Hall. You never came. Where were you? Is this real? Or in my mind? What you doing? It was a shame so many had to die. No heroes to save. Ayo. That officer saved your life. Gak bisa di-hit. He was here because of you. Terus? Where are you? My hero is Spider-Man. Yeah, I love Spider-Man. And Norman wanted to use a futile gesture in the end. And where Okay, Martin Lee, Mr. Negative. I have to and he fled. Norman is a hidden cancer on the city. He must be exiled with no trace of corruption to return. Where is he? Oke, di situ. Norman hides behind his mask. Speak Indonesia. Aduh, apa sih lo ngomong apa? Pakai bahasa Inggris. Oke, gimana ya? Sebenarnya susah banget enggak. Cuma gimana ya kalau ngedengar orang ngomong nih? Ngedengar orang ngomong, tuh ngerti. You will join me. Di mana dia? Oh, aduh, kok banyak banget. Bilang hello hari itu. Hello. Enggak dong, aku tahu kalau itu ya. Hey, jangan dibohong-bohongin. He's joking. Parah banget nih emang dari ini. What the? Oh.
Oke. Martin Lee. Oh dong. Dari situ. Boy, oke. Ada aja. Ayolah, pegel lah ini. Dan aduh, oke. Mr. Negatif. Wow, nice name. Who? Dom Willy? I'm dead. Oh. Lempar lagi. No, my name is not that. It's not nice. My name is not nice. That sucks. No. That's a good name. Typo, awok. Nggak, bagus namanya bagus. Oh God. Stop the car. Kok kayaknya suaranya lebih ini ya, lebih kecil ya. There you go. Aduh, astaga. Emang aku harus belajar English. I'm gonna learn English more. Gaming bro. What is that? I don't get it, man. You okay? Did they take it? Where's the dialogue sound? Yes. Nggak ada suaranya. Very. Wait a minute. You're a popular guy. Nggak ada dialognya, mana dialognya ya? Silver. Where's the serum? Gone. So-called superhero. You think you save people, but you just make it worse. This is your fault. My fault? He was under your protection. Really need two of those? Okay. Stop! We need to brief Mr. Osborn now. I'll go with her. Thank you. I'll remember this. Duh, sakit juga. Kalian dengar dialognya nggak sih? Dom Willy ada dialognya nggak ini? Kan kau biasanya komen. Tuh, nggak ada loh. Sebentar. Coba ya. Ini fast travel dulu. Biar nge-refresh dia. Aduh, nggak ada dialognya. Nggak ada suara dialog. Hah, kok bisa ya gitu ya? 79 subscriber. Satu lagi 80. 81 lagi. Satu lagi 80. Ayo satu lagi. Orang masuk kayak gitu. Yuri, tell me you got a lead on Martin's location. Tuh, kok nggak ada suaranya ya? Coba kita manual save. Kita save dulu, abis itu kita ini deh. Keluar deh, coba bentar ya. Nggak ada suara dialognya. Tuh, nggak ada. Coba keluar dulu. Aduh, ada aja ya. Banyak. 1 tambah 1, 2 tambah 1, 3. Nah. Nih. Continue. Oke. Kalau nggak ada berarti aku end stream ganti PES ya.
Aku ganti PES. I'll change the game. Switch the game. Oke, apa sih? Kaku banget mau ngomong tuh, kaku. Kayak nggak lepas gitu ngomongnya. Oke, coba ya. Yuri, tell me you Tuh. got a lead on Martin's Wah. location. Kenapa nih? Tuh. Ini nggak ada loh suaranya loh. Let me finish. We have a partial plate, and one of my tour guides just found a matching plate. Black sedan in a parking lot near Canal and Hah? Hudson. You're a good cop, Nggak ada Yuri. suara. I'm on my way. Aduh, ya udah kita ganti game deh ya. Aku ganti game deh. Ya. Aku ganti game, ganti PES. Aku main PES, oke? See ya.